Mam. Mwah, mwah. Dy fam? Ydw? Yeah. Yeah, Mam. I will never get these yeses. Wrth gwrs byddi di. Ond be bynnag, ers pryd ti'n siarad Cymraeg efo dy fam? Ers heddiw. Mae Mam yn dysgu Cymraeg nawr. That's a sentence I never thought I'd say. Mae hi'n mynd I ddosbarth Cymraeg. Waw, mae hynny'n gret. Cool. Ydy hi'n mwynhau? Ydw? Na, hang on. If ydy is in the question, then ydy is the answer. Ydy, mae hi'n mwynhau'n fawr. Mae hi'n swnio'n hollol obsessed. Fy mam I y tro hyn. Wych fi ateb. Sut mae dy goes di marad? Llawer gwell, diolch. Dipyn bach yn boenus o hyd, ond mae'n esgus da I gael nightcap. A dy fus di? Fel y boi? Ti'n okay, Ellis? Nadw, mae problem ar y ffarm. Be sy'n bod? Mae pawb gytre'n dost. Mae'r ffliw arnyn nhw. O na, pawb? Yeah, pawb. Maen nhw'n rhy-dosti weithio ar y ffarm, a mae'n amser prysur iawn. Reit. Dwi'n dallt y broblem. Beth sy'n bod? Does na neb I helpu ar ffarm, Elis. Bydd rhaid fi fi'n gytre I helpu, ond dwi ddim yn gallu gwneud popeth ar ben fy hun. Bydd rhaid fi roi post ar Facebook, Free Farm Stay in Beautiful West Wales, obligatory work experience included. Fel workaway? Ie, does ar safle workaway ofyn am help? Syniad da, ond mae'n cymryd spel I drefnu. Mae'r anifeiliaid eisiau te heno. Got it. Dyn ni'n gweithio fel workaway. Mae study week gyda fi. Dwi'n gallu helpu. Ac yn amlwg, mae fy mhoes i'n really poenus o hyd. Wsos arach o salwch, dwi'n meddwl. Dwi'n dod. Bysa hynny'n gret. Chi'n siŵr? Na. Wel, mae bws yn gadael mewn 2 awr, ac un arall mewn... Hoffwn ni, ond mae'n rhaid I fi mynd i'r ysgol prynhawn ma. Gallwn ni... I could come tomorrow. Faint o'r gloch mae ysgol yn gorffen heddiw? 1:30 wedi 3. Aros eiliad. Fi lod I farcio fyd. Mae bus yn mynd am 4, cwarter wedi 4. Na? Mae Crispy'n dod hefyd, ac mae'n mynd I ar rhi. Liz, bas hi'n iawn casglu ti o'r ysgol am 1:30 wedi 3, ac wedyn mynd yn syth i'r ffen? Ydy? Only joking, I understand. Basai hynny'n ffab. Dwi'n mynd I bacio. Beth ddylwn ni bacio I fynd ar fferm? Wellies! Bryn heilog uchaf, dyn ni'n dod. Bryn heilog uchaf? Enw'r fferm? Yeah, Elis Bryn heilog ydw i'n y pentref. O, fel dy Instagram account di. Ellis@b-h. Not that I've ever looked. We're all going on a farming holiday. No more waking for a week or 2. Ti'n mynd I gael sioc, mate. No more sleep for a week or 2, ti'n meddwl? A Cliff Richard. Come on, boys. Lle mae'r Gymraeg? Welsh Whisperer. Pwy? Ni'n beilo nawr. Ni'n beilo nawr. Mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch I Dduw am beil y clod. Mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Ni'n beilo nawr, ni'n beilo nawr. Ie, beilo nawr. Ie, beilo nawr. O, mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch I Dduw am beil y clod. Mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Ie, mae boes y wlad Fflat Mêts yn beilo nawr. A mae'n good thing allan.
Dyma'r shed, a mae'r defaid yn y cae. Faint sy gennych chi? A dwi'n meddwl bod rhywbeth fel 200 ohonyn nhw. Beth maen nhw'n fwyta? A gwair pan maen nhw'n y shed, a porfa pan maen nhw'n y cae. Unwaith y dydd? Nage, dwywaith fel arfer. Am faint o gloch? Wel, ti amser brecwast ac eto amser te. Bydd rhaid checio bod y dŵr yn iawn hefyd. Beth yw hwnna? Bloc halen. Maen nhw'n hi o fe. Halen? Rwyt ti'n hoffi halen a dysglodion. Halen a vinegar. O, ie. Oed ti'n ysgrifennu nodiadau, Mars? Ydw, beth sy'n bod? Ella mod isio bachu ffarmwr cyfoethog nôl yn y gogledd ac impresio fo faint sy'n wybod am ffermio. Oh, pob luck, cariad. I'm all for admiring handsome northerners myself. What other livestock do you keep, Ellis? Apart from Reese, that is. Ah, douche. I'm wounded. Mae Hercules yn byw yn y beidi draw fyna. Pwy yw Hercules? Y tarw. Peidiwch mynd yn rhy agos, mae Hercules gallu fod yn grympy. Fel mared ar ôl noson fawr. Dewch. Beth am ni fwydo'r defaid ac wedyn mynd i weld yr anifeiliaid eraill? Phew, mae hwn yn waith caled. Am unwaith dwi'n cytuno. Ella na i drio ffindio doctor ddim ffarmwr. Starving now. Be am i fi fynd i ddechrau goginio? Ie, grêt. A be os dych chi'ch doi yn mynd i fwydo'r cwn? Dych chi'n cofio ble mae'r bwyd? Ydyn. Rhaid i fi fynd i fwydo'r defaid cyn i ni fwyta. Ti eisiau dod, Lily? Ti'n iawn bach? Ydw. Iawn. Da iawn. Lily, dwi'n meddwl o byd ohono ti. Dere, dwi eisiau dangos yr olygfa i ti. Waw, mae hynny'n incredible. Ydy, mae'n anhygoel. Mae Bryn Heulog draw fyna, Bryn Heulog uchaf? a mae Bryn Heulog isaf lawr fyna, ond tŷ gwyliau yw e nawr. Ac os ydych chi'n edrych draw... Ti'n gweld? Castell? Ie, hen gastell. Mae'n brydferth, ond yw e? Ie. Dwi byth yn blino edrych arno fe. Ti'n lwcus iawn, Ellis. Lwcus? Be ti'n feddwl? Wel, hyn. Yr anifeiliaid, y ffarm, yr awyr iach. Mae'n gret. Mae'n lot o waith. Wel, ie, ond mae lot o bethau mewn bywyd yn waith caled. Fel dysgu Cymraeg, neu gweithio ar ffarm. Neu dysgu bod yn athrawes. Ond dyna'r pethau sy'n dod â phleser mawr i ni. A satisfaction hefyd. Beth yw satisfaction? Boddhad. Maen nhw'n dod â boddhad i ni hefyd. My mum yn dweud, the more you put into something, the more you get out of it. Though I'm never telling her, mae hi yn iawn. Dere, wych chi'n neud yn siŵr bod y defaid yn iawn.